Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára cóor Rohingya bái boin, onora bekkún bála asó buli acá gorí. Bismillahirrahmanirrahim. Aijja 22 tarík Januari 2025. Yián to onora muntú arekbar házir óiyum, dekké Kuran ki hóbor faiyum. Toi Telegram or mazé uri aiccé dehá zar. Toi yián to asé onorare yar age hoilam ekkena gorí, fúnilam de. Yar asé hóbor or mazé uri aiccé dehá zar. Toi Januarir 21 tarík 2025, zibá RSO zimmadar hotá hoibar ejazot asé de, Kukuling zibá niki asé, ibáre de asé Bangladecor hókumote de asé dóri félaiye, en hoiyére de asé likké. Toi ibáre de asé kes diyé de, toi hóde bena hosur mozolum Rohingya ókkolor de asé jan loiyé de, zero point or mazé mariyóre, yiáno kes diyé. Ar de asé kes diyé de, manúic ókkol ikká uikká loiza, manúic dalali gorá, yiáno kes diyé, manúic marar kes ó diyé. Toi endilla mane guragara fuain ókkolore de asé, militarir hátor mazé de asé, fuain ókkol loizai loizaiyóre beicce, yiáno de asé kes diyé. Toi beci lamba gorí likké niya. Toi mor bái ene hoilam, BBC r interview, kessú de asé politics zane de, endilla maincóttu cíñai lon accíl. Toi zune de asé ibáre cíñai diyé de bái ene asé dhoóñr dhoóñr politics ókkola. Itará de asé ducmoni goijjé hone yó becarare, perecani yó lager. Toi duniyar muúntu hólasa gorí diyé de, hoila sátor mazé golot, toi Kukuling ore añí hoilam, Bangladecor koum mazé kuril maijjé mani, Bangladece ze botton loiyóre Kukuling tarare bad diyé, botton yián hana gorí diyé mani, añí onorare báñgi no hoiya hoidde. Toi ibár hotá mutabek Bangladece de asé bagi party uggwáre de asé aijja Céi Hasina lóti faliyóre aiyér de yián duniyar muúntu BBC r mazé interview diyé. Mani motolob eriya. Yián de asé beci dhoóñr hosuri gorí félaiye. Toi yiáno de asé dehá zar. Toi aró de asé ibáre lamba gorí kes diyé de yiáno dehá zar. Toi hár thaim or mazé mor Rohingya báiyain ókkol onorare hoi, ó mor báiyain, mozolum loi dukabazi, ferakbazi, dagabazi, zulum, iín no goijjó. Mozolumor dua Allar hañsé direct foóñse goi de. Direct kobul goré de boille mozolumor dua. Duniyair mazé zeto dhoilla fat asé, itarar dua indirect zaibo de. Zibá mozolum asé, hono sára sára asmanor miyular tole de asé gúnzar de endilla mozolum, hondilla zulum háiye de endilla mozolumor zar uore boddua foribo, ibá honodin aijja no háilla, háilla no foru, hámaka yiánor sáza faiza. Yián kiyal goriba. Etolla mor báiyain, dua goijjó, hár uggwá fatiye, hár uggwá fati, hár uggwá Rohingya báiye de asé, sóiyi gán buzibálla buli, koum loi goddari no goríbálla buli, koumolla bálai gorí no faille, burai óile no gorí, añí hár thaim or mazé hoi mor báiyain onorare. Keén keén ham ókkol goijjó mor báiyain. Rohingya koumor hoilla báñgi diyé dóron ekkuare zero point ot mari. Aijja zedún Rohingya besára óiyer Arkanottu aiyér, beggúne mazé sára no faito. Aijja no ekule farai farer, no okule zai farer. Okule gile Mog bagiye zikká mon hoikká loi zargói. Ekule faraile mottor dóri abar ulda der. Ó mor báiyain, aijja hondilla ekkán sáhara no ne? E sáharare ki goilló? 4800 manúic zero point ot. Aijja e foijjonto besáhara no ne? Un keén mozolum, ekkán gór nai, no racon far, no hána far. Ín hoçé zindigi gorer? Ín bá honné mor báiyain, ítara Allattú hañdi hañdi dua no gorer. Etolla mor báiyain, ín kiyal goijjó. Aijja no háilla, háilla no foru. Thaim fúrai zaiboi. Duniyaittú no zagói foribó. Zulum goijjó de ói gile mozolumore yiánor sáza faa foribó. Allaye hámaka dibo. Yián kiyal goriba. Ó mor báiyain, aró só, Arkan Rohingya Salvation Army loi ducmone, ducmoni honókkan baki raikkíl né? Añára zeto dhoilla ahol monola fati asé, zeto dhoilla duñola fati asé, zeto dhoilla Bormar jasus ókkol, ro ókkol, zeto dhoilla asé, beggúne miliyóre ekkán no raké de ducmoni honó bainda baki asé né honó nai? Allaye ítarare ki goijjé? Aró de asé uoror dorozat loi giyé goi. Veto power asé de, endilla power loi giyé goi Allaye ítarare só. Kintu tuáñra ziín zulum goijjó, iínor sáza hámaka fai zaiba. Etolla mor báiyain, báiye báiye ducmoni félai do goi. Báiye báiye ettefak, Mog hondilla goré só Arkanor mazé. Añára hondilla gorí kemor mazé, iín báfi. Ar social mediar mazé mor báiyain onora, Allar waste onora Ziíne de asé onoráttu añárar faáñtire gom no lage, Allar waste onorá nizam mari táko. Onoráre hár thaimor mazé hoói. Ziíne añárar faáñtor bútore asé, ebbáiyore gom no lager né, Allar waste nizam mari táko. Koumor hammá muúmikká óito, óizo, muúmikká óizo, yiánor mazé honókkan de asé, yián nuaiyók, ferecani nuaiyók. Añára añára báiye báiye hoijja diyum, ducmone faida uçáibo, yiáno kiyal goríba. Étalla Allar waste, honíkkare ebbáiye ebbáiye attack no goríyum. Allaré saiyóre, beggín maf gorí di félaiyum. Nizor koumor hamoré keéngorí muúmikká loi zai, Mogoré mari keéngorí añára Arkanor azadi faiyum de, añárar maa boinaindóre sára diyum de, añárar maa boinaindóre rail loi nize baze beggún Arkanor zominot zai keéngorí zindigi goijjum de, yiánor mazé beggúne tuwaijjó di. Elóm foriyóre kessú manúic gadá boni zagói. Rajniti siyasot mazé beci siyon siyon hodún buddí asé. Zeddúr elóm foribó foróggoi, rajniti siyasot zodi no buzé de óile, honódin honókkada interview diya forer, honókkada giya diya forer, yíanor mazé golotot fori zagói. Ekkán hotálla bóliyóre fura duniyair mazé, ekkán hotálla bóliyóre fura duniyair mazé fura decór ekkán ki ói zagói? Hóti ói zagói. Kukulinga lombor wanor mazé dóra háiye de honnánalla hoilé, Bormar mazé zibá RFA midiyar mazé zibá interview diyé, interview ibár zoriya Bangladecólla uddá hóti óiye. Ruáingalla, Ruáinga zatilla hóti óiye, hóti óiye, Bangladecólla yó hóti óiye. Ekkán hotálla bóliyóre diyán decólla dóngco óigiyoi. Ekkuare hótir zoriya. Ítattu boc tákok ar de no tákok, basok ar de no basok, yían nuaiyér. Íte RFA midiyar mazé ze boyan no diyé, boyan ibár zoriya hoddúr hóti óiye yían hoilé, yían goórmene zane de. Yían pablike no zane, yá enzam foillé yó goórmenor átot foredde enzam. Te étolla bóliyóre te hotá hoiyé de, ze zibá midiyar mazé interview diyé, ibá loiyóre kessú báiyainde buzé de, tará buzí faribó. Asóle Kukulinga tará honó siyasot goré de élaikka manúic no. Zeén niki Rezauddinna asé, Wakaraddinnar bái Rezauddinna. Wakaraddinna yó na nizor koum loiyóre boni fare, na Ruáinga zati loiyóre mili faijje, na tará siyasot gorí zainné, na siyasot gorí faijje, na tará decólla ekkán honó ham gorí faijje. Te étolla Allar mazé elóm, duniyair elóm beggín foillé yó, Allaye siyasot hát diyóre giya goríbo de yían Allar mazé moór mari félaiyé. Te étolla tará elóm foijjé de iín hálali foicár elóm no, behálali foicár elóm de étolla bóliyóre Allaye taráre ki diyé, siyasotor mazé taráre mojjur giya no raké. Étolla bóliyóre tará fottí hañyot mazé ki ói zagói? Fottí hañyot mazé taráttu golot ói zagói de. Siyasot goré de iínottú hók halali, cúde elóm táa foré de no, elóm no táile siyasot gorí fare. Siyasot goitté honó elóm no lage. Rajniti goitté honó elóm no lage. Siyasot gorí zane de íba zodi amfora manúic óile yó, ek kelas fonná no foré de endilla manúic óile yó, rajnitir mazé zodi, siyasotor mazé zodi fas ódde óile, tóile íbar fisali házar házar manúic ókkol elómdar táke. Te elóm iín íbattú ar lager né? Te étolla hoóidde ki, ze honó ekkán Banglar mazé ekkán hotá hoó, ভাবি চিন্তি করিও কাজ, কাজ করিও ভাবিও না। Ham ekkán goríbar agottú báfa foribó de, aññí ham yián goillé fol faiyum né náki nofaiyum, náki aññí hocthot foriyum né náki dukkót foriyum, náki cánti tákiyum. Yárbaade náki añár uore mosibot aibó, koumolla hóti óibo né náki decólla hóti óibo, náki pablikolla hóti óibo né náki pablikolla faida óibo, sinta yián age tará nogoré. Te lastottú aiyóre holot bazi gilé goi, sinta goillé ar honó laf no. Etólla bóliyóre ze honó ekkán ham goitté, siyasot goitté, razniti goitté, eçé raznitir mazé, siyasotor mazé hodún bicí bicí siyon siyon ókkol ham ókkol asé, ham iínor mazé thék di zana foribó. Iínor mazé théng di zana foribó, iínor mazé théng di zana foribó, iínor mazé tarár juabor sualo di zana foribó, eçé tarár hotár foóino buwái di zana foribó. Tóile yián koumoró faida óibo, decóró faida óibo, nizoró faida óibo. Ín nozaníyoré zodi siyasot goródde óile, ín nozaníyoré zodi razniti goródde óile, te eçé nize basi nofarér, eçé dec keéngorí basaibó? Nizor koumoré keéngorí basaibó? Pablikoré keéngorí basaibó? Te nize basi nofaré. Etólla ze honó uggúa maincé ham goitté bicí úciyar, saái siti hañi mara foribó, saái siti hotá hoó foribó. Kilip ekká lamba óigiyoi.